yo. Hay algo mágico, especial, único, una magia que estalla fantasía. La tomo con mis manos y la hago mía. En tu cara no se puede esconder las ganas de patinar son mi melodía. Y si acaso llegaré a caer, me levanto y creo esta sinfonía. Sigue tu instinto, escúchalo. Oh, oh. Realiza un salto sin miedo. Llego al punto rápidamente, descifro hacia tu mente. Allá voy, en el amanecer te diré todo lo que siento. Cambio vida, cambio yo, le pongo un toque. Amigos del Faganchic, les cuento que acá estamos viviendo muchísima tensión. Nadie sabe quién va a ganar y nadie se anima a arriesgar un resultado. La verdad, no puedo creer esto, pero Ámbar y Simón son muy buenos juntos. ¡Vamos, Ámbar! Nada cambiará, esto es lo que soy. Mirarte a los ojos sin perdón. Mi fuerza, mi destino, es mi canción. Voy a salir de tu espejo. Tu voz que a lo lejos me encontró. Palabras que envuelven mi corazón. Como me ve. Simón, acá estás. ¿Podemos hablar, por favor? No tengo tiempo ahora. No, es que no me importa si tienes tiempo, no, porque quiero hablar con vos. Me parece que me debes una explicación. No entiendo, no sé qué es lo que te pasa. Ayer no querías hablar conmigo, ok, listo, perfecto, te entiendo. Hoy tampoco. Entrenar ahora tampoco querés. Desde que te fuiste de mi casa me estás literalmente evadiendo y no entiendo lo que te pasa. Explícamelo, así lo solucionamos, o ni siquiera, pero no. Me decepcionaste, Ámbar. Me decepcionaste. Pensé que eras una persona... ¡Hola! Ahí estás. No entiendo lo que pretendes y tampoco entiendo a qué estás jugando. Lo único que te voy a decir es... Mi juego es la verdad y está bastante devaluada en este lugar. Lo único que te voy a pedir es que salgas corriendo a decirle a Tomás que todo lo que le dijiste es mentira. Yo sé que lo estás haciendo todo por Vilu, pero lo haces porque todavía no la conoces. Seguramente todo lo que te prometió es mentira. En cambio, Ludmi te puede ofrecer cosas mejores si la seguís. ¿Vos me escuchás hablar? Sí, y me encanta el sonido de mi voz. ¿Sigo? Bueno, piénsalo. Aquí ti credo, ti credo. Me importas a mí, y mucho. Fede, qué suerte que te encuentro. Esto es muy injusto. Yo debería haber ganado el concurso. Tengo que irme, estoy llegando tarde al casamiento del papá de Violeta. ¿Permiso? Pero espera, ayer no pudimos terminar de hablar. No tenemos nada de qué hablar. Yo estoy convencido de que algunas personas no cambian y no van a cambiar nunca. Bueno, pero ayer no decías lo mismo. Hasta que te escuché diciendo que querés enamorar a Diego para perjudicar a Violeta. Ahora sé quién sos y no te quiero cerca.